erdahi. Adi erjabu, ula min main-main. Adi si sekolah, seh pagi sura-surandu. Kam si ku juma, mbuah page nisuan. Kam si erbinaga, mbue pagi untungna. Si mbaru erjabu, jumpa bulan matawari. Enda pertoton kami, enda pengarapen kami. Meruah. Abtadiul imla abis midatil aliyah. Mustadiran faidal barakati ala ma nalau wa aula. Wa usanni bihamdin mawaridu saihatun haniyah. Ya salamu mumtati'an mina syukril jamili matoya. nusa dan bangsa. Untuk nusa dan bangsa. Selanjutnya, agar bersiap-siap, oh, kami panggilkan uaknya, yaitu Uak Lanang beserta Uak Bego. Yang Maha Kaya, limpahkanlah kau sakiti. Kasih sayangnya Bunda tidak ada batasnya. Siang malam dijaganya, di pangku dan di timangnya, dengan kasih sayangnya, dengan kasih sayangnya. Bila di malam hari Bunda padanya, panjangkan umur, rendah rezekinya, yang utama sifat jujur dan setia. Jangan lupa, oh Tuhanku yang Maha Kaya. Bunda, jangan lupai, jangan lupa pesan ini. Abdani wa sifaiha wa nuril absari wa bihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Selanjutnya, agar siap-siap pula kami panggilkan ulang tahunnya juga, yaitu Nondong Dut. Nah, selanjutnya kami panggilkan mama tengahnya. Terima sembah sujudku, terimalah doaku, terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana ya Maulana, ya Sami'u du'ana. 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 كل هذه الأرض ما تكفي مساحة، لو نعيش بلا سماحة. وانت عايزنا بحب، لو تضيق الأرض. Iya. E kuakap man kam kalimbubu kami Limbeng, enggo banci landek indu lebe. Kam kalimbubu kami Limbeng. Iya, rikut-rikut kam kalimbubu kami si ngalo ulu emas. Enggo banci landendu bere-berendu. Iya, rikut-rikut kam pernini, bage kam kalimbubu kami, rikut-rikut. Iya, man kita anak beru Limbeng. Enggo banci landeki. Anak beru Limbeng. Bagi kami, anak beru Limbeng. Ya. Iya, iya. Ya, mana? Enggo atur-atur tu, ibantu, bantu kami. Go. Ya, ku je kita sitik. Ku tiket-tiket, saya. Ya. Kam ngaturkenca senina ngerana, penandi nande bapa. Oh? Iya, kapil merepetken kapil anak beru. Idah kami, kami dah kami jenda alokenndu. Wat lebe sada. Sehken ku marga si lima. Bage saja kila. Nda berngi pe kila senang kuakap ngalokenca, kamlah kari ngaturkenca kila. Kam bage kila. Iya, ande perwiri tentang. Warahmatullahi wabarakatuh. Bujur sikataken man Dibata arah rahmat mekuah atena kita hari enda enggo kumpul bas acara kerja sunat Rasul anakta. Si nihamati kami kalimbubu, si ngalo ulu emas, Milala mergana, teman sedalandu kerina, si nihamati kami kam, si ngalo perninin, bage pe guru singa rabatna, rikut temanndu kerina sidalanen. Si nihamati kami kam, si ngalo ciken-ciken, Meliala batangna, bage pe ras temanndu sedalanen kerina. ras si nihamati kami, kam puang kalimbubu kami, si ngalo perkempun, Sinuraya ras teman sedalan kerina. Kalimbubu kami, piga-piga wari si lewat enggo kami erkata kerina man bandu ku rumah. Apai bah kami ertenah man bandu kerina kurang kapndu bah ukurndu, mohon maaf kami man bandu kerina. Ola sangkut-sangkut bah ukurndu. Bujur kami kataken man bandu, Dibatalah pagi mbalasa man bandu rejeki la si ersibar. Ntah titipken kami gia undangen man tetanggandu, ntah pe bah selipken kami bah pintu, e mohon maaflah kami man bandu kerina. Lang ate kami jumpa nge kita sekalak-sekalak arah kam. Tapi mungkin kena pas la rumah. Bage gia ndai kalimbubu kami, i bas kerehenndu bah wari si sendah enda, ntah bage pe pengalo kami ndai, i bas kam reh ku jenda, kurang kapndu bah ukurndu, mohon maaf kami. Kami ertenah nge ngenca beluh, ngalo-ngalo kami labo kal beluhsa. Sibar bagem, kuakhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur ras mejuah-juah. Atas singalo perkempun. Jadi, kami labo ngerana-ngerana. Sehat-sehat kam man kempu kami. Semoga di dalam acara hari ini sunat Rasul, pintar kam sekolah, jangan nakal, sayang sama ibu, sama mama, sama bapak, dan man kena pe Yuli, ya, muncak keren kami, oh, kan bikin, aku pe la beluh ngerana, sehat-sehat kena kerina sekeluarga, ermurah rezeki kena, bage pe, bage ngenca bas kasupenku bas kertas lawar enda, sibar e bujur. Ente. Enda ngenca ketuna. Man ente kami, sehat-sehat kam te, kam kelas berapa kam? 7. Kelas 7. Teruskan sekolahndu, tercapai cita-citandu. Nah, man kempu kami, Rahongat pe, sehat-sehat kami, ngat sayur metua kam. Kami pe la kam beluh-beluh, bue ngerana, ceceng-ceceng bage ngenca, bujur ah, mejuah-juah. Nih. Kami, Sinuraya, Sinulingga, ras temanndu sedalanen kerina, rikut puang ni puang kami si lit kam bas ingan enda. Bage ka pe si hamati kami, kita tubun singalo ciken-ciken, rikut ras agi kami singalo perninin, Guru Singa. Bage ka pe singalo ulu emas anak kami Sembiring mergana. Bage ka pe kam kerina anak beru kami, sapai pe kam la erndobah, kam sukut Limbeng mergana ras temanndu sedalanen kerina. Mejuah-juah anak beru kami, bage ning kami bas kami erbelas bas pemena enda. I jenda bujur ninta man Dibata. Sebab berekenNa denga kita nikmat sekalak-sekalak, lako banci kita pulung, dingen petunggungken ras pehagaken kerja sunat rasul kempu kami Limbeng mergana. I jenda ndai kam enggo erbelas, nakku, bas kata pengalo-ngalo kami, kerna kerehenndu kam kalimbubu kami suku puang, bage ka pe kam tubun sukut seh ku anak beru. Erkata pe kam labo beluh, bage nindu nakku, kai denga kerna ngalo-ngalo kam, mungkin mbue denga kekurangen kami nindu. Rikut kerna ngalo-ngalo kerehen kami pe, meriah ukurndu, terang ngayondu, meriah ukur kami, kerna kerehen kami bas kam ngalo-ngalo kami. Bage ka pe kerna pendudurkenndu kampil rai sapen rikut ras penimbangkenndu amak nandangi kami pe, mehaga kap kami bandu kami kalimbubundu suku puang. Bujur nakku, bujur kam kerina bebere kami, bage ka pe kerna silih kami kerina kam Limbeng mergana. I jenda enggo bandu kerna menandaken kempu kami enggo mbelin tengah-tengah jabundu, enggo sunat rasulkenndu, gelah enggo teh kalimbubu ras puang e, kerna kempu kami e, kerna anak kami atendu, i jenda pe bujur ning kami, enggo undangndu kami, enggo tuduhkenndu bahwasana kempu kami Limbeng mergana enggo mbelin. E nandangi mbelin ia. Jadi bas si enda, bujur ning kami man bandu, kam kerina anak beru kami sukut Limbeng mergana. Sehat kam kerina, mejuah-juah, cawir kam metua, bage ning kami. Selanjutna, man kam kempu kami. Kempu tadi bolang dengar ditanya sama puang kalimbubundu, kelas berapa? Katanya kelas 7. Kelas 7, kelas 1 SMP. Iya kan? Kam sudah sunat? Sudah. Berarti apapun makanan sayur hari ini bisa dimakan. Karena sudah sembuh karena sunatnya. Kam kempu sudah disunat rasul, berarti sudah beralih dari masa anak-anak ke masa remaja. Kalau sudah disunat rasul, berarti sudah ada satu kewajibanndu, nakku, kempu bolangna. Udah wajib kam solat. Jangan lagi tinggal. Solat. Doakan orang tua, kedua belah pihak, ayah, bapak, dan mama, supaya dia pun sehat-sehat, murah rezekinya, agar kam bisa disekolahkan. Nah, udah itu kam pun kempu semakin giat belajar. Rajin belajar, rajin membaca. Bolang pernah bertanya sama orang yang kira-kira kerjaannya, tugasnya lebih tinggi, dia dosen dia. Apa katanya? Supaya kita ini bisa pintar, yang penting rajin membaca. Dengan membaca kita bisa menambah wawasan. Kam harapan kami bolangndu kerina ini, kam harapan kami kam jadi orang yang pintar, yang sukses. Supaya di tengah-tengah keluarga Limbeng mergana, kam pun ada harga dirindu, martabatndu tinggi. Kami pun demikian, bangga kami selaku Bolang dan Nondong melihat kam. Siapa itu? Itu kempuku, Bolang bilang. Kami Limbeng mergana. Selamat kam ikataken kami man bandu i bas peresmian sunat rasul. Sehat-sehat kita kerina, murah rezekinta bereken Dibata. Bagenda me ia. Jadi tambahi kami sitik man bandu kam bere-bere kami ras anak kami beru Milala. I bas jaman si gundari enda, tehndu kin kai si man kebiaren gundari. Adi marenda la kam harimau bas karangen inganna. Tapi gundari harimau berkeliaran di mana-mana. Ate kami ngatakensa, gelah ia pagi berguna bagi bangsa ras negara perlu diawasi. Ya. Gua maka ngawasisa, barang tentu ola pediat ia bergaul secara bebas. Ande enggo kena sadah ndai, ia kuakap mudah-mudahan ampun di je nina. Ate kami ngatakensa man kam anak kami ras bere-bere kami mesti nijaga. Gua jagasa, barang tentulah kam ande ku mesjid ia, suruhlah rajin ngaji. Suruh ka ia bagi katanta ndai kursus. Nah, arah senca bae, la lupa ertoto man Dibata. Nah, makana kai si pindoken e bereken Dibata. Enda me ia. Sabap jaman si gundari, la kenca japa-japa, pelosok pe gundari melala rimo. Ande sempat enggo kin panna rimo e, la nari man ulihen. Kune-kune nari. Jadi gelah enggo tehndu, enggo kam anak kami ras bere-bere kami mesti nijaga. Bagi pepatah ngatakensa, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Enda me ia. Jadi ola pada aku gedang ngerana, sabap milala pitu kuta nine, kami nterem. Encamkenndulah. Pagi adi ertengah kalimbubu e, lampas kam reh man aku, nin kade-kade ite. Ya kira, ola bagi kena seri dalin, kaulah, kaulah kalian bilang. Nin kalimbubu ite, tengah ia pagi. Kade-kade ite kerina, lampas kena reh. Adi kam sekolah, suruh kena reh. Enggo, bujur ras mejah, em cakapku man bandu anak beru menteri kami, di torosin juga. Alat diterima. Semoga panjang umur, sehat selalu, rajin sekolah, menjadi anak yang baik dan pintar. Sesura-suramu sekarang. Enggo. Bujur banta kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat man tua kami ras abang kami. Enggo sunatken Rasul, bere-bere kami. Semoga kam, tua kami arah penganto, sehat selalu, panjang umur, murah rezeki. Sura-sura pengaduan. Bilang untuk senang rane, untuk Alfi. Wah, rajin sekolah, sholat, jangan bandel ya, Wah. Sini, sini, sini. Rajin sholat, rajin sekolah. Sholat, ya, Wah. Apa yang kamu cita-citakan, semoga tercapai. Oh, ini cakap kami. Cakapku, cakap kalian, cakap lanjut kena, kena lah. Oh, balik. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat man ua kami, ras turangku. Enggo sunatken Rasul anak. Semoga ua sehat selalu, seh sura-sura. Cawir kam metua, ola rubat-rubat. Man kam bere-bere kami, rajin kam sekolah, wa. Jangan ngelawan sama mama sama bapak. Rajin kam sholat, jadi anak yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Amin, ya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur. Bujuri sama Bang Anto. Selamat kam jalankan sunat Rasul. Bere-bere kami, Alfi Brema. Untuk Alfi Brema, jangan kam bandel-bandel dibilangi orang tua. Iya, dah, jangan bandel-bandel dibilangi orang tua. Apa yang disuruh, itu yang dikerjakan. Jangan ngelawan-ngelawan, gapai cita-citamu, sukses kam. Bere-bere kami, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Salam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga kami kerja kami, kami, sampai sini kami. Sehingga kita ngumpul kerina, mejuah-juah kita man banta kerina. Kami, kami. Sehat-sehat, panjang umur, murah rezeki, dan ke depannya selalu sukses. Sampai man turang kami, sampai sini kami, ini, sehat, sehat, sehat. Man kam turang kami Silih. Semoga panjang umur, sehat selalu, murah rezekinya. Man kam tere-tere kami, rajin kam sekolah, jangan bandel. Apa kata mama itu? Jangan bandel. Dengar cakap orang tua. Rajinlah sekolah, intinya. Kalau masalah pacar-pacaran itu, ya nanti aja dulu. Sekolah dulu. Sekolah dulu. Hah? Kalau bisa tambahi namanya macam Alif Brema, Dokter SH, apa-apa juga. Iya, kan? Belakang ada namanya, ya kan, Ma? Itu. Jadi, ya, Marga Limbeng pun dia Iya. ada di situ. Iya. Ande kurang KPK modal, nggak tambahi maman. Kalau mau jajan itu ya datang aja. Iya, ada. Aman. Kalau ada. Ada yang nama, ya kan? Amin. Melela-lela bos siap kena diam, siap kerina. Bujur man kami, enda tetap kami ras kerina. 2 Juli arah Silih Benganto, selamat kukataken man bandu, man kam, enggo seh sura-surandu nyunatken Rasul bere-bere kami. Iya, mantap. Man bere-bere kami, selamat, kamu udah dewasa sekarang, ya kan? Jangan kam bandel, rajin kam sholat, Iya. belajar, Iya. doakan kedua orang tua. Iya. Wow. Enda aja cakapku, bujur. Melihatlah, ikutan aja. Kau kan di luar pribadi soal itu. Lumai-lumai kali kita dalam berkumpul dah, ya. Dan, dek, dek. John, Soperen, sehat-sehat kita kerina, bagi ka pe kami ini, sehat-sehat kam, mejuah-juah kita kerina, ras kam ka. Jadi, i jenda kam kerina kami bagi ka pe ras puang ni puang kami, ndai enggo melala segendup dah kata man kami Limbeng mergana, terutama man kempu kami emkap Brema. Jadi, kalimbubu kami, bage ka pe puang kami, ndai enggo melala cakapndu, terutama lebe man kempu kami. Emkap kam erbelas, kempu kam si kempu, mungkin kam si bere-bere, enda enggo kupesehndu kata man kempu kami. Pertama lebe, si kuinget ndai kai katandu kam kempu kami. Kempu, mungkin ini ulangi lagi. Bukan hanya di hutan yang ada harimau lagi sekarang. Jadi, di mana-mana pun sudah ada, tapi nggak tampak. Itu tolong kam camkan dan kam pelajari. Ya. Jadi, apa bilang mama sama bapak, terutama kam ingat apa yang bilang bulang-bulang dari puang kita sama kita tadi. Ya. Ini harus kam camkan. Kam sudah kelas 7. Jadi kalau sudah kelas 7 dan kam sekarang sudah disunat rasulkan. Artinya kata kalimbubu kita tadi, kam bukan lagi anak-anak, sudah remaja. Remaja itu banyak sekali rintangan-rintangan. Jadi ini harus betul-betul hati-hati. Ya, jangan apa yang kam kerjakan terus kam laksanakan, tanya. Itu kata kalimbubu kita. Ya. Berikutnya, kalau mau jadi orang besar, jadi orang terkenal, terlebih kam sebagai kempu kami yang membawakan nama besar marga Limbeng, jadi jangan banyak waktu yang terbuang. Banyaklah untuk belajar, baik membaca. Kalau kita istilahnya iqra. Iqra itu bukan hanya membaca di buku, membaca di alam. Membaca di alam itu, ya, banyak yang di situ contoh-contoh yang baik dan mana yang tidak baik. Itu kata kalimbubu kita tadi. Jadi, dan banyak lagi tadi yang lainnya. Harus nanti kam sebagai kempu kami, jangan hanya Alif Brema ya. Alfi Brema namanya. Kalau nanti ada tambahan namanya di depan dan ada tambahan di belakang. Ya, kalau mama di belakang sudah ada tambahannya. Kalau orang di depan ada tambahannya. Belakangnya. Jadi kalau bisa nanti kam di depan sama di belakang ada tambahannya. Itu kata. Ya. Jadi, tolong kam camkan itu. Jadi, kai kerina si ngerasken kam kalimbubu kami bage ka pe ras puang kami, kami mindo bujur kal man bandu, guna kai si ngerasken ndai e ijabap Dibata, ijabap Allah, guna kempu enda pagi kai si ngerasken ndai, bagelah pagi i surga idapet ras kerina. Bapak, bage ka pe si mungkin enggo kam reh ku jenda, sempat enggo reh ku jenda, artina nariken mungkin lakon atau pekerjaan, enda kami senina bujur man bandu. Jadi, la beluh kami membalasa, bagi balasan man bandu, sekarang, atas kesehatan, atas rezeki, segala sebab.